Me pou mwa, mo panse Mauritianism se enn zafer mari inportan, parski se nou kiltir, anfet, e se montre linite ki nou ena dan sa pei la, e montre lafors ki nou ena pou viv ansam. E sa, se, mo panse, pli gran rises ki nou kapav ena dan nou kiltir. Lafors ki nou ena dan sa pei la, rouz, ble, zonn, ver, kwa. Se melanz ki nou ena kiltirelman parlan, ki se swa dan tou seki nou fer, kwa, dan manze, dan lamizik, dan fason koze, dan fason reflesi, e se nou pli gran lafors, anfet, se lakiltir morisienn. Mo panse, mwa, personelman, mo panse ke zisteman, se bann pli gran valer ki nou ena ansam, se zisteman ena pouvwar melanz tousala, anfet. Se reysi trouv enn zafer ki rapros nou, ki otan ki enn zafer ki diviz nou. Se koumadir, donk, pe inport ki nou fer, se inportan ki nou res konsian de nou lafwa, de seki nou anvi fer, me si anmemtan aprann a viv an larmoni ek respekte so kamarad ek viv, kwa. Meyer zafer ki nou kapav fer antan ki Morisien, se zisteman trouv sa konpromi, sa zafer ki rann nou ansam pli for la pou lavenir, anfet, e trouv enn fason montre kiltir la dan pli, anfin, lavenir, se vreman lot pei, se vreman, koumadir, pran seki nou ena isi ek amenn li pli for, pli lao, ki se swa lar, ki se swa lakiltir, ki se swa dan tou seki nou fer, se vreman sa le pli inportan. E mo panse, malgre nou diferans sosial, ena bann dimoun ki vreman mizer, ena bann dimoun ki vreman ris, se vreman trouv enn larmoni pou ki ena enn balans, anfet, ena enn balans dan tou seki nou pe fer. E se inportan, se inportan ki nou poz nou sa bann kestion la defwa e ki, an gro, nou aprann viv ek nou amelior nou lavi sakenn mitielman, anfet. Enn exanp di mauritianisme, se zisteman nou, mo panse lexanp le pli inportan e le pli ki mo trouve, mwa, a sak fwa, par exanp, kan mo al lot pei, mo trouve ki zisteman ena sa linite la plis. E Moris osi, se inportan ki petet nou reysi trouv sa linite la e pe inport dan seki nou fer, ki se swa lamizik, nou melanz, par exanp, sega avek dot eleman, nou fer bann ti bout de plizier zorizinn, kwa. Enn ti bout tamil ladan, enn ti bout, koumadir, sinwa ladan, enn ti bout tou bann relizion ki ena Moris e kominote ki ena Moris, se inportan ki, anfin, sa se pou mwa, se le mauritianisme, se arive a trouv sa balans la ek nou tou viv ansam. E antouka, mo swet zot tou enn bon lindepandans ek viv Lil Moris. Wi, e le mauritianisme, sa ve dir tou dimoun morisien. Nou tou viv dan sa pei la, nou ne dan Moris. Donk nou Morisien. Me selman tou bizin konpran zot prosin. Se sa le mauritianisme, konpran zot prosin. Pa nek fer ninport kwa. Ale, to ena enn vwazin. Fode to konpran to vwazin, kouma vwazin la osi bizin konpran twa. Se sa ki apel mauritianisme. Me apar sa, mo pa trouve ki zot pou konpran, si zot dir zot Morisien e ki zot res deor, zot pa vinn isi, zot pa soz, zot pa apel Morisien. Kot to ne, lor to akt de nesans, marke to ne Moris. Donk to Morisien. Si to abit Lafrans, se normal ki to pou enn Franse. Si to abit Lostrali, to Ostralien. To abit Hong Kong, to enn Hong Kongais. Me nou, nou abit Moris, nou Morisien. Nou ne la, enn dimoun ki ne dan tel pei, mo kapav et pe viv isi, me mo ne Lafrans, mo apel Franse. Me mo, par kont, mo ne dan Moris, mo apel Morisien. Parski nou depan, nou ayel sorti dan Lenn, sorti dan Lafrik, sorti dan Lasinn, nou bizin mazinn zot osi. Me nou pa bliye sa, me selman nou bizin et lepie sir ter, et Morisien. Se tou seki kapav dir. Anfin, seki nou trouve, valer di zour o nivo di mauritianisme, nou trouve ki le rezo sosio, zot ena tandans pou anplifie tou seki pa bon, tou seki kre laenn ant kominote, ant relizion, ant nou frer, nou ser, e sa, li kre enn tansion dan lakominote, kre enn tansion dan Moris. E seki mo demande, seki ti pou pli interesan, seki nou koumans promouvwar inpe plis sa fraternite, sa valer ki nou ena, nou antan ki Morisien ki viv avek, pandan dezane, nou viv avek diferan kominote, nou toultan viv bien avek nou vwazin, nou vwazin, nou fami, tousala, nou viv ansam. Donk, nou bizin kontign promouvwar sa kote fraternite, sa kote valer kiltirel ki nou ena la. Donk, mo swet zot tou enn tre bon fet de lindepandans e ki nou kontign viv, nou kontign viv an armoni avek nou bann frer, nou bann ser de sak kominote. Bonswar tou bann kamarad. Bon, mwa, mo tro sinp, tro vit net. Mo ti anvi pas enn ti mesaz lor kote aktialite ki nou pe viv. Nou tou nou Morisien, ena mizilman, ena indou, ena tamil, ena kretien. Nou respekte zot tou zot relizion, me nou ti anvi nou ena enn sel kalite tou dimoun, nou tou nou Morisien, nou tou nou disan rouz, nou ena enn sel kalite. An fin de kont, nou zis enn Morisien. Relizion nou met enn kote, nou viv nou kouma enn sitwayin morisien, nou koopere, pena rasis, pena nanye, nou tou nou viv enn sel, enn sel nasion, enn sel linite, enn sel kalite nou ale. Sa voudre ki, kouma dir, vi ki nou gagn sanzman, enn nouvo premie minis, enn nouvo debi, enn tou zafer nouvo la, mo sa voudre ki, kouma dir, fer enn ti meeting dan tou bann lekol, dan tou bann zafer iniversite, lot, lot, ki fer enn ti mesaz pase ki nou bizin viv enn sel, parski nou kav mizilman, nou kav sinwa, nou kav pe inport ki nou ete, indou, me nou res enn Morisien. An fin de kont, nou enn Morisien, nou bizin viv enn sel. Bizin pena rasis, bizin koumans met sa dan lekol, nou bizin koumans grandi bann zanfan par sa manier la, viv par Morisien, parski ena boukou kiksoz rasis ki pase dan Moris ki sa bizin pena. Grandi bann zanfan dan sa manier la ki nou zis enn Morisien, relizion li vinn apre sa. Pou tou dimoun, nou tou enn Morisien, nou ena enn sel kouler disan, nou viv dan enn sel kalite tou dimoun, nou bizin enn sel nasion, enn sel lepep, kouma zot tou dir. Mo swet zot tou enn bonn fet lindepandans. Mwa, mo krwar o morisianism. Nou ena zis pou get otour de nou. Nou viv ansam, nou travay ansam, nou partaz nou mem il. Biensir, nou vinn de bann kiltir diferan, me se sa not rises, an fet. Se ki nou ini, e se pa zis lor nou kart idantite, se nou konstrir tou ansam. Si nou aret pans an term de kominote, ki toudabor nou get nou kouma Morisien, be nou kapav avanse. Nou bizin zis ena plis ledikasion lor nou listwar komin e ki nou bann dirizan zot rasanble nou plito ki zot diviz nou. Koumsa nou kapav gagn bann espas komin, kot nou kapav melanze ansam. Donk, fransman, si tou dimoun met enn tigit ladan, One People, One Nation, li pa ti pou zis enn slogan la, li pou vinn enn realite.